fanele ibe na 1, 2, 3. Mara lama layini angaba maningi lawo. Ngiletinye tinkomba kusho lo mntwana lo makwakhe bekanatha tshwala asesiswini. Kubuhlungu-ke ngoba bogogo ngibo labavame kubuka umntwana nangabe atelwe ekhaya. Kubukwa insosha yala ekhaya. Kusho lo mntwana lo wala ekhaya noma akasiwa la ekhaya. And mababona ukuthi timpawu tala ekhaya batiboni. Basho umntwana liveza indlebe asemfuni la ekhaya. Bakhohlwe ukuthi makoti wabo bekena njani, bekanatha tshwala. Lathi kwetandla tethu la kuba nalama line lawo avame ukufana. Njengoba bona kimi nje 1, 2, 3 nangala njalo. Mara lelanga la libese seliyabreaka ngala lihluke kancane. Sebathi isinto sale sakhabo make nesakhabo bani nesakhabo baba. Mara once lo mntwana ngatalwa uvame ukuba neline leli 1.